kaham ke tap khai ang mai song nai hen ba ke yang ko mai mi ri tong mani ga ke tong mai bok sen le phuni pati be wati mu san mai kala ke kisa kong re he bu ka mukol aksa ko ni ga ni mukol pan yan mukol allergy kan kha han mukol mo to mo le bi ku yo ko to ta ke to ndok tini ni blog bu ko re to de khang ba sa ha men ka ka ta bu ka phuni mai song nai ke mu ga ti sora na ya mi son ya am lo mu thu ri rồi bây giờ này ta cái ta bốc máy bóc xe về cái này nó máy bóc xe được con cái tầm bóc của nó rồi rồi này cái chắc chắn cả một khang cái ở trong này ta máy bóc xe được cái tập mười cái đâu mười được cái tầm một thùng này có đông cụ độc đó ở trong mía hơn ní chỉ cái sát tầm một yang tadi tum salmek lang jak ini kan main kita bok serka kata bok bisa sama sekali nak kerana nu kalau pun tu ni baca mungkin lo tu tor saya bayi ni tak semua jadi kerana phun kejang jalan ke sosmed orang tabok sama tu ni có ở lebu ni cha khlai ning mai ta ke lebu cha rok ning na no go phungo ke sori rok dam srai srai goda hapla phungo ti kutung khlai ye le isa bu ti khlai ye ning kha kai kisa sori rok patlai thang to ko tam hi bu pham rok ko mi ta chor hi rok khet rok ko mi ta ang apti khin ning kha srap sa no nang a ning ma ni re mi ti no nang khlai no ta cha một thùng mani abo tui khang cái sa rồi lại sa khai khai sinh có xe ở nó khla đâu cũng được bay mani ta ở còn nó khla thì muốn chụp cơ khang cái am xe có sa tabu sa rồi xin này cũng có Swkha cái bà sa rồi xin này ta cái có am sự được khai nông thang có sa có cái sa kỳ sa khai được khang cái nông có băng hàng cái bác khao ta liquor sa khang cái chứ sa băng này nào sa bác con liquor thầm được khang cái nông khang lo cái sa cũng mà phải cái phải đi nó nàng ta bu phunuk nai ge opiang gong cái tui lu jak nga cái amni sakawang kang cái ong ko tuk rok asugri re khata moi tong go bo kemia mia horni moi tang cái om hai ke tui rok lui asugri kang ka moi rok somyang go freeze bising bo jaga kari khabala ke obo ka ang agi chere furu ani amano khlai nuk mani pa inge moi tung gei amte ki ang khlai kata cái সময় amti na khlai ta ang tabu ke sa muthung mani mon khaba ke sa nangai na granai ke ang to saisung sinang nai sa ke an login bo ka mo busy tongman bagai nenglang ke te ani amabo manan bakara jatang ke bo ka mo mane ka mo busy tongman bagai nenglia tang ke ang saisung nang sinai ke ai som sini rok sakang rojak ke amne paringa ke lewu kisa ri rikhang color sense sing thangka dang ke tabuk sa kutung nangai nagran te se wati ba abo khai ang mai rok thung bai mui bo mu thung bai kha ga abo hu ka kang phok khino sung hu ka to se bahan men lam ta bo sa khan class ke thogo abo ikon rok ru bai khna abo ne bu khang no no sa sa khunu kan na amo supai ka hung ka ba sa khlai ri wan nai ba sa khai na lai ban ta ta bu su tong go hele bai ei ke mo tok ti bai ba sa khai chai ma no te bu ti bo chai ma no ka te ni dalog rogo bo mix khai chai ma no ke gudok kabang ma jap ta pa khai sai ma no sakhile sai me sakhi bai awan pro ta sa di am ro khai chai me do ke ko mo ste se pe la kan tho ko te bo ka ang apun simi no tini ba sa khlai re sine
Tokti bai baba aske thogo mo mayu te saila te aske mai sawa dui bar mana nai obo tokti bai baja khai aske thok mani ta ke ta bono baja khlai re kana mo kar chikin sawono baja khlai re sina chikisa siba gangka tam tam ro kamla rishon kaini tok phegi rekha do te berma kaini kai tham tongo berma riyai baja khai mano be mosto 4-5 singkano rai rekha te tabu komo kar to phakai thok doi baja se khai re sinai ga jotono Tabu ke ang fungni mai charubui tongo ani bwsano ge somki sarubui mai kutung kutung hai kheno charubui tongkha mai kwran ge bo dudh rok bo chana naya mui rok bo chana naili hangkha ke chamani bo kom every te bwsnai di boni bwsak se patla hangkhe tongo yang thungnani tei miriknani se paijak ya hangkha Tabu ke ang go kaisa brush nakha ke o gate bwskango ekdom rimil sugui tongkha ta hangke amno brush khainai hunani ta yang ani chere bo naila aske wati hingke hamjakmani tui hingke hamjakmani thungnani mangta wati kisa kisa to klai tongko tui karomang nokhoroi thungnani fu ekdom boni chuchi hingka pailai hangke tongkha hangke boni papa bo tongo hingke boni papa bo nogo tongmani jorba hinui hingke chei cherrai bo borok jono waisa waisa nailai tongma ba hingke ang kisa somoi mankha ba hingke boko gate bwskango rimil sugui tongkha kwkhwrang wngoi hingke abono kisa brush khlai regra ta aske wati mang thak plaili hangke tempo rimil mani bari sukata hingke somoi maya mang hunani hwnmang hingke tini hingke ang hubai regra sinai ayang nokla kwjaro hingkai to hubai no paijak abo hingke phungo hukata hingke abo hingke torno ang video rok tisai phunukmalia ke tabuk gate bwskango ang hubai tongo ta. Tak hingkang ke ang Sikamuk kholnani bagui chini nog ukulok dige tahang tongo oro kete kheto mai rok borjak ke Sikamuk kwbangma wngoi tongo nailagra na so ang abo khai kam paikha sarini ke Sikamuk kholnani bagui thang tongo yang kheto ko ayang ama tongo ta tui Sikamuk kholai tonglaio tabuk hingke yang kina kinaro hingka khe tui kwsung tongbla khe sijagui tongo ta khe puilani je wati faipuru afuru no Sikamuk rok phaiui hingke oro eri tongbai khata kwbangma wngoi hingke obo kholjagui mangno tongo hingkai tiche o mai bo mai berui 3 din kakhang hingkai no se salbai horbai khema wati phaimang obostha tei ko mankha iko Sikamuk koro kaisa mankha iko mankha kaisa jono kaisa manui tui kholi tonglaio hangkhe tei paper tuijak abo hangke balti chikinsa tuijak ta hingke yang nokha bo kosom wngoi tongjak wati se phaionai srapsa wati thagui tongra khata ke Sikamuk se phungo bai dipor bai sari bai kholjagui mang tongo ta hingke sarik jora hingke chwng kholai tongo ta ama bai kwinui hingkai ani oro ni kisa tei amani oro ni kisa ego aswk to wngrakha hingka hingkai tabuk teibo rutugui tongo ta teibo kholnai tui bo kwbangma wngjak ba khe sijak ya wngoi tongo ta Sikamuk rok. Sikamuk kholi tongo Sikamuk ke wati bo phaitui
man ma tong man ka chicken ta tong ma ka tong mo chicken ma Tabu khai nogo phirok sinai ko paper thaisa mankha amake phaya ko bote kise jaga thanga ke tongme tong do chicken ta kotor rok tu goi manai ta bote bo phate to kino nogo thang phugan do bus gabang mankha ang tabung ge chanja jorani sa muthungoi tongo sa nungnai te se wateo ang tongma ba ke dut cha khlai tongo gai dut ni cha khlai tongo ta kete chere no kisa megi bo songui char mani hingke bo chabaya barano tabung ang chanai ke bon chisibo dukani sokpaika ke bo tong thukjak mani mani rok posi sikang nainani hini ekdom no sikang tong thukjak sugui tongo hingke ko obong khai to sung tini ama bai kunui kheto bo sikamuk rok kholmani hingke abo bangkha onko jung jeto tui tukumani mok kotor e amo thaisang khata ke tini ni blog orno pairana ketal biruti malai friend bye.